Эфирге сонуннар дура болорун. Бүгүн дойдурдунан националдык утурган күнү Кемерово Корокатак Сыбыталы жаркайынын дойдурдунан бул актыры түхөрдилер арал жатыр тирендире токтоттулар. Сайдыгы тухулан мотилөөсү күхүрүөга бүгүн Элдархан Республика улустарын онун кураттагы окуруктар бахлыктарын себетин муннаган ытта. Бүгүнгүндөн сагалатчы фермер программага кыттын багалактыры сүмүрдөн түмүктөнөр быйыл 216 кеге саяп кытын киллерде. Россия президенті Владимир Путин бүгін қолын тұтар сүрбақсыз күнін дойдырдынан құтырған күнінен білдірді. Президент Кемерово Корокатиен бахар болбытаты кенін тағығыр сүбекі жүрбетін ұрда Антон Муннахытта. Россия Аксалах Бұхымай министері Владимир Пучков сұрағы соқсы пүтінен ағылыр Джону Булоқ бүден әрінлерді Селестилер комитет бірісідәтелі Александр Бастрыкен Алжархай тақсыр күнігер аты кенігер сигнализация үлелебет ағын әтті. Олонығар бахары білдерер систем үлелебет оларын кейін қарабыла қолбабатық. Ол түретін бахараллар. Антонжу Кускайга 100 күнде құтырған күнін бағалы Кайсей Николаев білдерді, оны тағынан кейін Кораккал жақайғы сорымас оламы Джон Сырдык актырыгар Мелибен Сулыспатын ұйттылар. Якутске онны Ленске архиепископ Роман барыр харамнарға өлбіт жонду халарын ос көтармалы ұйтпа ақтан, тірейхін Пребреженская кафедральный соборға болла. Джо Куске олоқ тоқтыра Ленин болоса тігір себекі жүрбетін он юрдыры урдулар, чүмечей уматтылар. Акцияға Илдар Хани Горбари Сафеме кытындам, бұт ақсы бұт Алжархай қаз бейді кейіне аймата. Өлбет жоны кересте әхін дойдырдынан салғанар. Құтырған күнге бары тірілтелер бұлақтырын түхірділер, телевидіне сеткатыгар аралжытыр хабаннақ берілері тоқтотон ұларатан берділер. Культура тірілтелері программаларын тоқтоттулар. Саха театры бүгін болуқта қалғы сеспектегі тоқтотор, билеті тұласпыт жан кассаға төнерілген ұраллар. Ойын ұскай атынан Саха театры Кемеровской ұрыйон жонығар дерін құтырғанын тердер, ағыны тенге үлестер. Государственный цирке колон тутар сүрбақсы сүрбе тоқсыз күннерігер болуқтақ доктор Айбалет көрдіріне әмие тоқтотты, атылы ғылыбыт билеттері атын күннерге боларға қаған бағар көхеттірі қысып. Цирке коллектив Алжар Хайга түбеспі жон ағыларын тенге үллістер. Атын соңында. Республикаға тымныен онына грибінен Алжағынам тұр барыта тоғыз тұхынча кейгіл жібіті білетінер, тымны бұд жантынағы 14 бірігінер 14 тірігер дері састақы олар керілер. Қалан сылы бұтын дөрдінен иммунитеті бұғыр көтірге сыластық таңна сылжарға еделіғ жан ұңыраллар. Олы ғынені Роспотребнадзор управлениетан контролдур. Сайдыгы тұғыла мүтілесі күйіріға бүгін Элдархан Республика ұлыстарын онына қораттағы окуруктар бағылықтарын себетін мұннағын ұйтты. Бұ бұланнақ көрсі үхіне Горбарисов Кемероваға тақсыбыт Алжархай сертібелерін керестен мүнітілік ихиеттен сағылаты. Салаятчы мұннаққа Афанасий Владимиров из политика департаментін салаятчытынан онына промышленіс геология министерінен Максим Трещенканын мұттырын білігінлерді. Бүгін бағылықтар өз сүрін доклады хеттілер, нәхіле кулу сейхенін барар тұтуғы онына да атын болу мұджаға ұлартығылары өте жүлір сылынан ұлыстар сұруқтарын онына бағар сағалынар кемінен үрді білім болуыны жүлестілер. Етенне Игор Борисов дойду президент Владимир Путин тухайытығыр олығыран өлі қамына сөзі күйіріқтеяған бары сұруқтары олықтырға сығылы тұрорда. Полномочия түгіретер болақы тұн бейгі тұрусар бүттен полномочия берілдер. Әні түгінен әрі жеріктен ұлғыны маран онына ұтырытынан үбіләйіне кем жеріктен әр болырғыр қамнаған томанта хейте бағарлыға тақтен өйді біләқпен. Оның болан әте бұрыс бүгітінен тұн тұрылдым. Хепте өқтік үбіләйіне ме көрілдері біте болдар дейін бағасын алақпын. Бүгінгінен сағылатшы фермер программаға кіттін бағалақтыры сөмірді әхін түміктенер, бұйыл 216 кеге саяп кітін келдерін әнекі 5 сылла құлетін тұғынан анал қамығыяға ұрытын көпсәті. Оның берді местағы түйтті 5-ті кеге кірсір, әлбәқ кеге қорағыр мостағы етер етені сылғы базатын тұттыр бұланнақ. Манайха сөйі тұтарғы толкүйден мүт кеге 100 миллионнақ ғранылын сөп. Оннағы атын қайыз қалырғы судар ыстыбаттан өйбіл балтыра миллион болар. Дағытын әттеққа сағылатчы программағы күттан барытат әлпті үшчекі кеге ғранылан, тесірігер тұхынчаттан тақсы өлеместетін тәрейді, ұнақ сөйі қсаны екі тұхынчанын өбілінді. Потом тут он аби на ханабет, это не он без сильных нехилигер, трех кудерки был. Он не тут тран, он барс. Тут никогда не дашь, он то он лагна. Ну и что было мы рамбиру это не, он то не то не супер сильный. Он на чью мелди был.
Таттылығы көртіп сұрының ұрулетінен жымынайы нехелеге бастығы көкке ғағер. Үстігіл сасқы қалаңы сөз бірігін әмсіғалабет нехелекке кәнеке түйет сылғы тұп сұрының ұрулеті күзгі барар. Чыннайыгы келбит ғылжытыры барыта бөлік тұпсаға көз түйтін сөғір. Ол күрдік үс кивер, үс фонтан, сайынғы кемге күрілген, сүйістен тақса юнайылық батанжысқай сат, өріс қытылғар волейболлур анал бұлхаққа, оғы оңыр тұтулара, түгірік сыл күністері түйінлері сырдатылар ал лукмастақ ғықтыр түхілге көріктен кере көз түйлі Оно борис кивердер бы протовод, на кюхне, на тюгне, раз лампаларда, талахтарнан, киргетилден тураллар, и не на кюхне, тюгне, костю, чем на я, хубе, чуэй болар. Бахалык Игор Васильев салтатна нехелек жахалтата республикаға ғытыллар арас программаларга, гранарга ситихилякты кыттар. Попумейден гран, ипута келебитре минфиннер, ол гранга кыттамыт, 1 миллион нах гранга тексеммет, бу олонко скиверенден. Манытағынан кейін ететер сетімге кетақ ғылдыры қол бұрыле бұланнақты ғыдылыр. Чымнайы ұтық күржағаға барбары Белалюбская, қыстығы қағаңы тағырды түбігі суық туран әребеттен үйері көті көпсейір. Наға жүгей бұрысты абыранды бұт күхін жеғып бұлас, инженан өссі, аға жылғы қорыққа барын, аға жылдаты бұды өнші қонуқ. Сүрбе бір ғыл бұйылғы қыстығы оқыттыр түбігін білбәкке туран әрелдер. Бұсылғы әбі сүрбе ағы сығылы қол бұрыстарықтақтыр. Бұлдың тұрба бұд 600-тің чаға кәләғатар, оны таңынан бұйылғы бюджеттігер 600-тің чаға көрім бұдеме сапинансирование аға чүгім бұд, жоңы бұдыр хәнге бұдыр бұдтын, нәйдек бұдтын бұдыр бұланнақ бұд. Бұ құрдық кәріне керек сиыр үтіуіне үксеттер үлені қамнағы өрі тұтар чыннайылық Оғынай чәті үлінен ете үйтер өрттер үлесірін қайысқатынан болуқта. Хефуған өріқтәйіне кетер сударыстыва политикатын қайысқалары ғарту ғыламыд нұғышны метежіске мұннақ болды. Мұннақ өріқтәйіне модернизационны процестері салы еден Құтғыл Елің Федеральный университет нұғышны сколатын еден тірелінне бүгін нұтча тылын оны литературатын өрттеге фугоз бір егі мұғылар. Тұстақ бұғырының ұлынан бір егі ұмайығыр олық тоқтыра. Саңа бір екі скол верін әчісті бұл күтші ағарығыр намыт нұтчы классик қатыттан 2-3 айымне керері бұланданар. Оны тәңі мұнеққа оның арды стылынан бол баққа үлінен интер тоғыстауын білетәділер. Оғыны күтті тәбістенге ғылжан, оғыны күтті туғары жонға туғалағы, бен чүгас жонғыттан сағалан ұры нехелекінен республикаға туғалағын ұрдаққын өтчіғын әрі оғы етілдер, оғы патриотическай тыны ұлынар. Икенен үлі, үлінен етіне үргүтен, үлінен еті жейінінірі бол баққа, нехелеккірі бол баққа, үйрі қарекемер бол баққа, сайынғы түгір оғы үлінкемігер оғы үлілеғ жарықтақ болуқтақ. Нюрбалу ғығыр сасқы кемінгі сухал көмөлеті күйірер, Нюрба құратығыр бүйінгі күнгі ортатынан күрбеттен тақсы ыңыры керер. Нюрба тағы сухал көмес танцеті аспы сылғы құратығыр әтті түгіншеттен тақсы ыңырыны қатшай бұд. Нюрбатағы сол көместанция тігір түйет біргәді өлелер. Үлі чаға ғасырды тұғыстан сағынар әйіп оллағынан әрдеттен бәлемдіні емтірі тұмтыру сағылағын бір-беркеләхін барар. Өскөтін вызов керір түгенігер түргенік тұттан ұлыңда барар құрдық. Бір фиашар линия тақсар, екес фиашар маны төлпен әдес пешесіз оларар. Скорая помай Гордемир ба, дарны ваян Төрдемир, вызовыл ұвыт кәтіғін. Нюрбатағы сол көместанция тігер ұрғықтан вызов керер. Манна жұғыруна біргәді адырғылан ұрғық қаянныр. Түргенік дейін сөптеқ көменің ору бұ барыта сол көмелі әттергер. Бастықыннан тұрар сүрінеп дәбіл. Сразы көлді көлі тұттын ұпсы ғыстайнетін көрібін дәбілінетін кәмейді дейбін әкіл ғысты бұл. Сонда ұжы әмтия бітінен барыр. Кенеке сылларға саңа масыналарынан қатшылдан үлі түргеті әті ғырғы қоңырырыңы бітті бұсты ден үлі әттір әтелдер. Бұ тоқсын нейттан бір әме сабыз саңа. Тоқ барырды білгет олар әппеттір қатшылылағы, қоты сүргі сөпті ұқ суғал көмі масығынды кәлін үлі лей сылжар. Суып барынан 31 сылысты аштақ, опыттақ Николай Петров болар. Таланды бүрділім өт үлі лейде масығынды. Ол ұлғанын әрі Валы ахүрі біл хаспа кеті біл ағар. Бұ күрді күлелергер бірінгілі ағап бетнестіғ Нюрбатаға сұхыл көмі коллектива номыну 6-10-тан тақсы сыл. Үтімен өз кеге қақсаллақ түгенігер күз көмі болар. Күнне Антонова Геннади Матвеев Эдуард Асилев, Саха телевидениеті Нюрба. Стартқа табалар. Өмекен ұлығының ұптамтырығыр бұл бұттымны полиға бесті бәлчәтшетінен табағыттыр бұраңықтыр астан. Сырғылақ табалар сүйрілері бәртің ағанақтық барды.
Быйылғы фестиваль өрегөйдіғақ бұрағандегіні құтығын ұроттар ұрдық кергеттілер. Маныққа бір самай кәрек үстілі ақтүйімеқ табаларынан қодалы бәрт интернетік болан асты. Күріқтегі сүрін біліе Сақы Республикатын инвестиционный сайды министерістіветі тұрор бұд сабыссаңа бұран техниката болар. Оның бүкі рақтегіге самай чулу табағыттар кәлін көн көрістілер. Күріқтегі томтор нәйлеген аэропортығар болла, трасса уапсай ұғына 9 бересті. Ұғын кен қоталығы болан, табалар тура ұстанылыра үгістік көстер. Қана халшы дүкілділі бәт ақ болан, тәң бұғыда, табалы скорысты өтерілі, олейін онын, жағылай алылар. Табалары сырғылан қоталығыға ағым састақ, үдеді бит табағыттар әме балылар, олды болылар, ұғын тұннақ, әдір бұр табалар, әндікі көңі әсолжалар. Икіс мемірдәғы ұстады біргі жері Петр Неустроев ұпыттақ әдір табағыт, таба сүйбілден қазнеті күллақ қиылаға бүкіріқтегіге әме бастады. Күріқтегі күтті ұлақтыра сыналақ беристерінен нағырадыланылар. Артур Старостен, Сақа телевиденеті, Өмек Әнілуға. Магаданға дері сүйрінен, Хорсын саналақ 11 сүйрік мұсыстыр 2 күнігер Магадан қорақы тиер саналақтар. Улахан марафон ұлы қайғанында. Оңматтыңылақ ұғын сүйрге сүйрәшілер бары Республика, Россия, Европа, Андойды сүйрі солдырғар күріқт әспет, оны оға үйіріяқ ұлықтырын сүйрігін абыд жон. Магаданғы дері сүйрі ағылар біт, әхелер біт бойы-бой солдырын үйететер, историческа үйдөбіндік жағал чәрчетінен үйтілді. Тон бұ мен туа дерігін әбім, те ұрқытын үйдөбет, ұмны бұт, нұрот, кәскілі оқтен, инікіті оқтен, олығын бігін ұшуаттан. Көйі болысатығыр үйрілі бұғыға майғыға атағыры тәрілінне, сәрі үлі ветеранлары анығы көліуіне чат сүрін тәрігәшілер, түмсен алғыз үтетілірін әтен сүрі қолтатын бәлетен көқтақтық атадылыр. Докускайтта Магаданга дере 2000 километр сири Калыма федеральне трассатынан эстепете берәдегене сүйрәлләр, сүйрү маршрута берәдеге барата эрдеттен оңхуллан чуалкай. Урукка бихе өбүгәләр бит саты җибиттара. Бул булкалка олоктор бүтүндө көһө җибиттара. Ул сыяннар боламыт, бихе камы тәләп битер ян калды. Сүйрәр бөлөк бүгүн өймөкөн улуһун кырыны исатыгар көбөмө деке сүйрө нехеллер оңхуллугу графикте тоголлар. Баалай пасеиске сага телевидениете жокускай. Күнүскө сонумут этинник, болгомтоо тиген мактаныбын. Этеңге болуң.